Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Ruáingga baf ma ókkol, bái boin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço bái boin ókkol, ziín Bormár bútore baáre asó, Arkanor bútore baáre asó. Ar ziín niki Bormár bútore baáre, Arkanor bútore baáre, rifuji kemot asó, sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnore monot gorí, dua gorí, salam gorí aré. The Voice of Rohingya TV torfóttu añí onorár bái Nurul Amine aijja 2020 Januarir 5 tarík kessú hóbor loi ailam ze. The Voice of Rohingya TV ibá óilde onorá Ruáingga zedún decór bútore baáre asó, beggúnor dilor hotá hoibó de TV. Buijjó niya? TV ibáre tuáñrattu subscribe goittó mone hoilé goríba, like goittó mone hoilé goríba, comment goittó mone hoilé goríba, tar baade tuáñrattu ziyán mocuwara dito mone hoó yían goríba, mogor eçé hélaf galali nogoríba. Mogor galali goijjé de nái, yó Allah dile 3-4 bosóror toókkin advice diya zadde. The Voice of Rohingya TV ziyán hoibó yían Ruáingga koumolla, Ruáinggar koumor mustakbalolla, nizor wotonolla, nizor tukuralla, nizor zobinolla de, nizor maa boinor izzotolla, buijjó niya, nizor mustakbalolla hámica bálagan hoói zaibo de. Buijjó niya? Añí hoóidde eçé kessú zodi endilla ther betor honókkan zodi endilla motthota za honókkan golti hoói mane endilla onorá buzíle, yían añáre maf gorí diba. Hámica negative point or ikká báfiye nobáfiba, positive point ikká báfiyaré, añí koumolla bálalla, añí wotonolla bálalla, nizor tukurolla bálalla, nizor dinolla bálalla, nizor maa boinor izzotolla bálalla, añí hoóidde yíanoré tuáñra dilor mazé buzí, demakor mazé báfi, añáre la dua goríba, añí tuáñralla hámica añár dhoóñr boro cóñço zedún decór bútore baáre asó, 40 lokkó Ruáingga beggúnore daily daily añí salam diyaré, beggúnore añí dua goríyaré, incállah añí onorár muúntu sármi aibálla buliyaré, añár sehetolla añálla dua goríba. Añí hámica añár baf báiyain ókkol Ruáingga community r bútore zedún asé, dhoóñrore salam cóñço gorí dua diyat así. Yían óilde añár foóila reason. Second reason óilde koumoré ziyán niki bútore kenza gorír, báfir, nize nize dilor mazé ziyán niki tamanna asé, yían tuáñrare buzái dibálla hás gorí aiyí de. Tuáñra añár hóborgan hámica fúniba, ar fúno de yíano dekíyaré bicí cúkuriya. Agottú aró, macállah, cótkora 90 percent Allah dile fúno de yían dekí bicí kúci lager. Foóila cótkora Allah 50 percent fúnto, ehón, macállah, añár Ruáingga baf báiyain ókkol zedúne niki añáre support gorór, añár hóborgan fúnor, añálla dua gorór, añálla hámica añáre la monot gorór, tuáñrar honódin añí forai nofaijjúm. Añí ze kessú hoóiyum, ze kessú eçé añí aiyír, añár Ruáingga koumor fáidalla, añárar Ruáingga koumor mustakbalolla, añárar Ruáingga koumor ettefak ettehadolla añí aiyí de hás gorí. Bas, añár reason óilde yían. You just come in YouTube to make more strong our Rohingya community unity and stability. Ruáingga báiyain ókkol, onorá beggún añár báiyain, Ruáingga bóinain ókkol, onorá beggún añár bóinain, Ruáingga baf ma ókkol, tuáñra beggún añár baf ma. Añí hámica ze kessú añár dilor mazé asé, demakot asé, ze kessú añí hóbor eçé fair, ikkáttu, ikkáttu, yían tuáñrare añí añár dilor bútottu, tuáñrar dilor bútore zaban añí hoibálla aiyír, añálla hámica dua goríba. Aijja tuáñrare Arkan Army babote hoó zaibo. Arkan Army ibá Bormar Army ttu aró añára Ruáinggalla buliyaré bicí serious dangerous de yían onorare hoó zar. Buijjó niya? Tuáñra Arkan Army ttu aró Bormar Army dangerous, Bormar Army ttu aró Arkan Army dangerous de yían tuáñrare hoó zar. Zar zar moksúd loi tete añárare Ruáingga buli, yá ki Arkan Army mani loiyé, yá ki Bormar Army mani loiyé, yá ki Moge mani loiyé, yá ki Bormaye mani loiyé. Lal kutta cíyalor bái, ezzonoré añárattu biccác zaibar ehón dilor mazé nái. Bas, yían ekkán hotá hoó zar, ar ekkán hotá hoó zar de Arkan Army target hoddúr strong ói giyé de yían, Arkan Army hoçé hoçé asé de yían onorare hoó zar, foóila cúru Mondur mazé hoó zar. Mondur mazé zedún Mogor bóin asé, beggún Arkan Army mazé asé. Mondur mazé zedún, Mondur mazé fulic asé, Mogor fulic, beggún Arkan Army mazé asé. Mondur ziyán mamela asé, ziyán mamela Mondur mazé Arkan Army goríbo, yían Mondur mazé zedún Arkan Army member ókkol asé, íinoré yían diyé. Mura tohón aibó de no. Murar mazé age accíl de Arkan Army. Ehón Arkan Army cóore góre doriyat hálor mazé aigiyé goi. Arkan Army, hoibá na tor aikka mazé Rakhine Pine parliamentor bútore uddá aigiyé. Toi há báiyain ókkol, yá Busidong zo. Búzidong ma zedún Mogor fuain asé, beggún Bormar Arkan Armir mazé asé. Búzidong ma zedún Mogor fulic asé, beggún Arkan Armir mazé asé. Búzidongor mamala beggún Arkan Armiye Búzidongor mazé asé de, Arkan Armi membership inore gosái diye beggún. Buijjó né? Búzidong ma ze kessú ór, in hono murot táibo de no, zodi Búzidongor mazé Arkan Armir manúic asé de ítara gorér de in. Zeén niki ar Rasidong zo. Rasidong ma zedún fara asé, zedún manúic asé Mog, beggún Arkan Armit asé. Rasidong ma zedún fulic asé, mastor asé, beggún Arkan Armit asé. Punno asé zo, Punno asé óite, óto Cauto óite, Porlou óite, Mrau óite, Mrampra óite, Paukto óite, tar baade Meibung óite, buijjó né, yíantu Aikab óite, Copru óite, Maong óite, Rembre óite, Tonguk óite, Gua óite, E óite, Sandue óite. Buijjó né? Zedún hótoran cóor asé, hótoran cóor mazé zedún Mogor fuain asé, beggún Arkan Armir, beggún Arkan Armir apoi ókkol. Zar zar cóoror ham tete gorér. Dinot óile pablik, raitta óile Arkan Armir powerful armir, yá hátiyar tátiyar loi, net tet loiyaré. Dinot óile Mog, dinot óile hoóde añára Arkan Armi mari zagói, uttu Bormar Armi mari zagói, añára pablik, añára gór sára ói giyói, eé? Raitta óile beggún Arkan Armi. Rifuji kemor mazé 1 lak asé de no né? 1 lak rifuji de no né? 1 lakor mazé hom az hom 20,000 Arkan Armi asé. Arkan ma hótoran cóor ma zedún Mogor fuain asé beggún Arkan Armi. Hótoran cóor ma Mogor fulic óite, Mogor militari óite, eçé Arkanor parliament ma zedún MP óite, Loddo parliament zedún Mogor MP asé, beggún Arkan Armir mazé asé. Buijjó né? Yára Bormar armittú añárar azad adde, añárar, eé? Añárar azad, añára far loite 70 bosór zargói, kessú gorí no faillám. Last ot mazé ekkán gorí faijjí. Edún cóhid óiyaré, edún mehénot gorí, edún kurbani diyaré, insáf gán, Bormar militari adde, Bormar armir adde, Aung San Suu Kyi re dóribolla, insáf gán, genocide insáf gán faibolla, ICJ mazé mamala nizai faijjí. Yíano Allar átor hotá, incáallah kamiyab óibo buli acá gorír. Mogor háilla bínna Arkan Armiye zodi Bormar armittú dec lafélailé, eé, loi baade Cina golailé, Cinare zodi decór híra mutti juar tel adde ges di félailé, toi añára keén goittám yá? Bangladecót aramot aái no faijjum. Te zindigi mazé Bormar meçir bútore Cinar, eé, thongor bútore táitam né, Cina ma 4 lak maincóre meçir bútore garai raikké uwa. Endilla gorí Cinaye añára garai rakíbolla yá. Cinaye Arkan Armire táci, átiyar di Arkanore azad gorá faibo. Mogolla, baade añára Búzidong adde Mongdu mazé meçir tole, eé, direct gañra ókkol banaiyaré, zendilla Yuguru raikké uwa, 3-4 lak endilla rakíbo diye. Mogor añáralla buliyaré ekkán rasta asé, 4 me zibá revolution óibo. Íbar mazé añára Ruáingga beggúnottú duniyar mazé hótom ói zagói, cóhid ói zagói, noóile añárar thukura añárattú zan diyaré loó foribó. Toi yían loite añárattú ki gorá foribó de yá? Añárar backbone ore, añárar ground ore strong gorá foribó. Añárar dilor bútore Islami iman adde aman asé de yíanore strong gorá foribó. Añárar demagor bútore añárar unity re strong gorá foribó. Toi incáallah, hondilla boiyar bá só Arkanor mazé. Arkanor uore miyula dehá zar zot dibo. Boiyar dibo. Dor óibo. Fet fete zot der. Yá añárattú ki gorá foribó de yían? Añára beggúne zani. Añára utori biccá no zai, utori biccá no zai. Añárattú uggúa ówa foribó, ettefak táa foribó, baade añárar monzil, añárar mumika rasta, zeddúr kothin óibo rasta cross gorí, ahéri notija mazé aiyóre añárar zominor añárattú bóta táka foribó. Yían añára beggúnor dawe, beggúnor duty. Etolla Ruáingga baf báiyain ókkol zedún decór bútore baáre asó, nizolla no báifo, nizor torkilla no báifo báiyain ókkol. Ruáingga koum beggúnor torkilla báfo, nizor zominolla báfo, nizor thukuralla báfo beggún. Bas, e hotágan añí hoiyé bondo gorí felaiyí ze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.